accessibility ningependelea like kama kuna Ariye County ya Nyamira yairire gitambukiro kyugusangiririe birengererio iguru yemerubiryo yamagenderero yiraigwiri bagalitangani asumwaka ogocha bwechibesa. What we are doing at the moment today is what's called public participation, and we are talking about the annual development plan for this county. Eikieye asorobotirwa bene omusaki Job Mangi niga kwerera esabaria y'omurubiryo yo nobuya bwaye imeye County ya Nyamira bwate tariki ejumamosi ye yechitariki 23 Ensa Eyemo nenusu ya maragoba goika chinse ibere cyabutuko elyo bwemanyamange. Spexels Opticians abubale sikliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boku bakire simi ase namba enoti Eyemo enoti isano marakabire enoti Eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamano sana omwanchi omuli betaseni kia Ndizi TV no gosemera kwano na kwabere kugotwara oboligereria borobia nabo igokwego kelia emerobelio imegetaseni na Eyemo getaseni kia Ndizi TV nebiro binene ndengo kwaligania asemesa ya mangana maya elindengo manye na rebereka gokolekana korwa chingongo chonsi inyechense astinse mochiche mitandao asensemo ya Facebook nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na baiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na bagatunya gwetera www.ndizitv.net iretera na Fridah Kerubo na sinse mochiche biorokelia ni otokubwatanere Joshua Auta chinga kitoroche Eyemo yaberige kogania oboene magigayo munyarukoyo mogo samba goso munyarukobo gosambwa no mwanchoye yobeta kagochia bichukogo ika ase chinse chiri cha Amerika naboigo ebirengerelio nigo bigendete kurwegwa kubwatikana nengana yo kumurusia abisi omugavana bwe County ya Nyamira Amos Nyaribo boigo amaseneta bwe County ya Kisii nigasokire bene naboigo kubolia aba MCA babe bagutumika chibesa boronge ekikibabete bakoegwa asoko enekia amagenderero ase chiwodi mwancho mulielia ayungati ya linkwaliganete asomogorobo lero toskato nyegerangwira nanda segekege Kerubo elinde ngomanye amange.
Mwancho murigereria ngo kwarigani bene elintosanga sobwamo asenchera eyobwekiranu koyachaka Amayia yebire bigani ngo kumenya buna yamateye moni go yaganirie obwene magegayo munyarkobogo sambwa na macha muriro no mwanchoye oyobeteka gochia bichukogo ika asense ya Amerika korengana no roboti ni gorogotebekana buna ni gobo igomo muro yabeteka go samba nyina oyobeteka go chagoto omunyarukoyo asechinga kibagendete konyora obogwenia asenya gitari ya bosongo Mwakili Dunstan Omari yuboigo kubwatia enganeyo nigabaka gwikira na sorogongo rwa Gusii rinde komanya obwene bw'enganeyo asekolende anekia okubweterana nabo bisakorwa sensemeri ya DCI rinde kwenekebna obutukibwa bere bogokolekana bwikiranu na kwenekebna omumuroyo obere gakobekwa biara muri kicho Joma Angi noroboti rwa senchira yobwagale. They are asking us to withdraw the case before they pay her bill. Agayenka Eyemo kurwa ebirero byabo igoreko bosereligwa obugima omwakili Dunstan Omari nigate ebire nakikogendera kubwaterana n'abanyanyimbo linde kurwanirira obwene bw'omworokigwa oyo olegosomera e college Eyemo Ensa ya Kiambu oyo beteka kogoserwa n'omukagerwa oyo renge omwanchoye musubati omwabo e client kyane na karamire na kari threatened osomeiru otebi ungo itware so binche moretega ituko either Wednesday or Thursday alike statement abantu bambo threatened n'abantu abanene bamuthreatened n'ekisimi n'eki text message immediately karatware report ya nabarabu babe investigated nigaba nti abo babete bakumanya nagwetera ase omutandao o Facebook asomo sacho yo amenyete Ensa ya Amerika umusubati basinyanete no mumuroye boyfriend yae boyfriend ya karwa America igache kamungaina ikamoreta na nsobe komoreta kugamba mangane chombe ogotaiwana na ase nyomeyo ase omukagerwa abeteka kumusialera amache amolero tulikuwa na argument alafu akanipiga kwa room nikaenda kuambia mamake mali alikuwa kitchen hakuwa nataka nimwambie sasa akakuja huko kitchen akasikia nilikuwa namwambia kulikuwa na maji ilikuwa ina boil kwa gas akanimwagia engana eyuniga babeteke koliboti gwa asege station ky'abanyanyimbo kya Mosocho kolende asengencho bulito bwekinekyo ekabage koiro kyabisi kya DCI account ya Kisii lakini musubati oli akebacha amacha ali akanyora ngina akaumia muno sana ngina nabera nyagitari igora bete discharged musubati ngo represent na aba discharged last week amangana ya ka report ku Mosocho police station asengencho yobulito bwekinekyo akaba transferred akaretwa Kisii asomo DCI kolende amaboli nalinga inki abanyanyimbo batarayira egetambokero goikira bono nacha rero twagambire no mu DCI Mr. Ben twagambire no mu investigating officer Agnes bantebiri na esababu ekogera omuntu atarabwatwa nerina omo client yone igabete discharge last week bare kwenda police protect statement oringina umuru oyoro murwaneti igora igoreretu statement kya my client kya iriru P3 yaichoriyo omwakili Dunstan Omari nate abamba chikobwaterana n'abanyanyimbo nekyombege koligereria abantu bakwamboka gucichinse cyisiko ase umuntu bw'Kenyamolero immigration linde kweneke buno mokagerwa nkwererware egetambokerio egetimbi kinam yogekogendra because bono nchende side yaba police. We are working together to defend your muswati uri itetwe. We are working together to ensure each ambassador ya rweta America igaja kurwania baswati ga litamonyetina ingakiyoko ega ya chencheti kurwania bakungu. That is not acceptable anymore. ono nigo gotukibwa chakire elinde kumanya obwene igorenganeye astarabe tokubamanyi bunamangana ya arabe gagwatika unose abisi cha DCI account ya Kisii kinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.
Mbiyamano sana mulikyo ito Joma Angi asogotwariganiria orobotiro asenchira yobwagari. Watigana nayo na gusika mutu asorobotiro nde nigongo kumanya buna ebirengereri nigo bigendete korwegwa kubwatikana ningana yo kumurusia abisi umugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo. Kolengana no yokabeira umuseneta we county yo Okongo Mungare nigo amochiri aba MC asokoleta engane yo asaberi kagotabuna nigo enganejo esegetire gesiasa mulikyo Brighton Makoli na mange engana yaba MC kurwase kaunti Nyamira yirengete kuchikotware gikaro litgo lya Jumaine iligo kwaniranga kibatagete ku mwaka isiko mugavana we kaunti yo ya Nyamira nigo bono ligendete kubwata inse asabarai awao bagendete kuri birengera byabo igoro yengana eyo Kurindo mugavana we county yo Amos Nyaribo mwegwete andonere ko usabobe tago kumia nari kira ba MC rirube baje toisaranzo benki bagote bekiara boikira bono gete tina amanyanki bagotera ayana araba MC babwate anene ekarobara letie buna nigo barengete ko chikumwaka isiko mugavana we county eyo na hiyo ndiyo sababu tuko hapa kuweza kutekeleza jukumu letu la kumulika, that is oversighting, and we are ready to remove him from the office. So if I were him, I could have moved right away today. Uyo kabeire omoseneta we county eyo mungare bwokongo bono nigeso kirie na kumocheba MC abu eseche MC Eyemo kabunango ngorusire gavana aso obokurumi na aligereria masakara na ajire koganya bunge ye county assembly yawe ndo kusanganira ari tukore ichuma ekolekende yonsipi botepe motion igore bate bete namba bwata magoso tali magoso babuate evidence ende yonsi iguru yokobeka insejisei sigina cha mwarora nande muna chirikire very well sigina chinchi alenge chugo chwakana umuntu musara buna kiaba mugabano itu ntutari seki tubwate naye nebintu by'abanyamira tutagete tusamuche to be 28 men and women who have signed down and we are ready to remove him from the office. Asenzema yaye mungare nigaterubuna bamusiya buti babwati obosaidi boisaine che musie chikumwe n'abantu banyamira bune basangere ikisigana cha 28 a document imbwata na rusire county assembly ya Nyamira as a clerk obise clerk ikisigana cha jiro ejire ko isano ego che musie chi boikachirigere ko nanti kumwe n'abantu banyamira korengana mungare nigamenderuna engane yo nigesegedirege siasa bali babwetwe sekero kyo bogabana basaire kwe mugichio ababunge we county assembly una matoka kusamagana kuri hoteli Kericho hoteli Kisumu hoteli Nairobi kurinde abe MC nigo bakanire nade abuna go ikabono barabuti baragorwa biria mwa mochigote bibunga twagorirwe oyo ure tueta yoga nturagoro boigo mungare nigasingire gote abuna abe MC abo nigo bategete kokosanya libo erinda sok kibese abamanyire chinjira chiabo chogotaka komnyokie gavana ebe chibese bae yasinyire amario anyagatari ba ukwana mbabu ati ground chibese chibasa ba ukwana document e bagotane gavana ebe chibese che assembly wose chipasa ego chia musie chitari ko akani abantu banyamira omunyamira no muntu yomo koreta siasa yo mogetutu siasa yo mogirango siasa yoyo siasa yoria ntoja kwanjira manganayo inki gekogera no Nyamira kugocha butuko kwanyore ire gesunte okuboranga igore rigati nyamaronge rigati ese mama samba su mutabwa to buli moya kamia saba why ine town obishingi tuko na kobero bisia gavana abwe miaka yo mu county commissioner aintu tubwate chibesa chabera allocated budget miaka yonsi ni matatu kwamba ikiwa ameshiriki katika vitendo vya ufisadi angatuke peke yake tumungatue bila au tatu tupeleke yeye jela boigonya liboni gaburia bamsia bukogendera gukora imirimo yabo yo kurigera linki ya serikali yakorire ase county yo ya Nyamira abachumbe basi aba MC bari bachorire boikaba kora ngasiamo batakora tie ngasiamo ngase koba ngasingia ekiyakaronye babwata mararamishi tigabache mutwe bateba makosa agabana nara hii liki kerio ya byegetwe asenge jona mura chore gabana ore barimo bagegete araisa basaje bintu jetina asarikende
ibatiga baje bono abanyamira niga bawuchukanya ritiko lya Jumaine gosomoro biringa kyochukagendera ekero abamusia batianire nagatebuna niga bawuchukumwaka isiko mugabana bwe county yo ya Nyamira. Nguripoteri ketaseni Candice TV eridariane Brighton Makori. Mbiamano sana muliketo Brighton Makoli asogotwaliganelia orovotiuru. Otikana nayo na gosikamutu asorovotiru. Ende ni wangu kumanyabuna aba MCA korwa ase county ya Kisii nigo babuligwe gutumika enibo yabo boronge magayo kwegwa chibesa ase babuligwe kwenekya ngango tarabali ebinyoroibe nabo igo kwenekya amagenderero. Okwana yo no moseneta korwa ase county ya Kisii Richard Onyonka ayo oberega kubolia aba MCA kweneke bunango bwaterana bale n'abamenyi bechiwodi aso kubabolia ebirengereri byabo na kibabweneta gutumika enibeyo bwikirano. Aba MCA baito ba Gusii chibese chiachire kiromonto iru 40 million yende kenyoro twara public hearings tebi abantu chibese 40 million ingikigokora kire ward kwana n'abantu baminte kiyari chibese chinchiri nsinini osoko chiake toto echine chibese chirange chishilingi chibilioni 3.5 ange ni chibilioni 4. That is a lot of money. I persuade the leadership ya Gusii tema mutumie chibese cyabana inchi buya ekiagera Kenya yo boibi bwabuchire na buboli njoma etena ateba father. I will be talking about until I die. Less batige koiba chibese cy'umwana inchi ukawaida kende nke yo Kenya mura chinche janabeli rogorali ya chiko babuna bitungurumu Montako ende trip America o ake yenda Australia o genda Canada o ira na wocha o aka South Africa o enda Rwanda Burundi ira na wa chimiro ni sanemo mitinyebere tayo so bunge onye ngainereria bangire bunge bamboli mba city. That is what we are doing. Nakinago kera lero na rulenga seti ko tebanga wastage yani oboibi in Kenya bwabuchire. So tigatwanse ko kwana balitore birogo onye omweshimiwa kibaga ndio iruchibesa tata kibaga ndi tumie besa ngora uyo otona abantaba obatage toto na abantaba otenga kende ngia ichambu ya tuli. Singa kechio boigoni go abolio mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ko irangora ase oboraibwa ya na boigo gotiga kungusanana aso kwenekia obokoreri obya ime county ya Kisii nigaganirie liberera lya siasa go kianigwa na boigo kobolia abaraikora sorogongo rwa Gusii kweneke bunango bwaterana bale aso kwenekia amagendero ime county ya Kisii. Na abeire nkobolia Simba Bwarati agambe Gusii na abeire nkomosorora apunguse liberera atigesegi abamura abakogamba bonsi pi na abeire nkobabolia batige koleta liberera bosongeye ekiagera ekena kikiage kyomugusii na andega igese ngenjere seito igontagete komubolia esamasikani ekiagara maene seke Gusii Simba ninje na musega akabega bana ninje na musega na temire na ande ningendera tegotema kumukwanira Gusii getageto murembe Gusii tetagetirio mana omugusii gatageto kumuira ngora bunaki bunango bakuya mugusii tetagitio muye Gusii ago gutioso eroje so egente ke ngoge kwana because omuntu nanga akeresimio kombolinga nkwai weto bole mombole ngumbwa kumugaka kegesa nge county government ekomura gosingi bago koreranga batebi kegesa na manyete no alinga ali ku 1974 ata ali bibu no to agachire tinga madali gato bole muri gutira ali bwensi no bwa kegesa bwalinga so ebintu byo konyora abantu bagukura atulira amale maito nakitoko ba mongino yo mo gakwete kwete sengenche nkoro yamo shitwete
obole mubuli bwakegesa ninche family ya irete nkaenda nkabaletera chitaito diri cyarenge saba nkabatebagana Amateyemo kurwa ase bunge ya Bonchari nigo yaganirie obwene gutuka magigayo gukagirwa gutachira nse omoro kigwa Eyemo nigo korindo butuki bugendete gokorekana magigayo omoro kia obw'emyaka 52 kubwatwa no munyaruka bw'emyaka 15 nomo muwaziri w'ekisemi nigo ayenekire kogendera kubwatia enganeyo chingaki obutuki bugendete gokorekana nabo igo babirabo nigo bari asegeta seni ky'abanyanyimbo asensemo yasunika chingaki oroboti robabero kubwatwa abene aselitkolia Jumatatu Dirimuna komote bigo umwana uri agasuka gukikanda obwaregete Amateyemo kurwa sebunge ya Bonchari nigetikarte no moichano magayo umwana wo munyaruka oyure myaka 15 nomo yukagere kubwatiranirwa amono mwalimu we myaka 55 nebere kurwa seskuru Eyemo yoboroso noyo noro muchakano bwe sabari eywe mwalimu yachitagacha ne pikipiki agacha gatenenirie pikipiki njira rugo iriatenenirie pikipiki njira rugo mwana akandangiri mamu mwalimu ochire kumagori gacha angesetigachite kumwa okamutaika agaswa nyomba liriaswa nyomba mwalimu agacha akaikaranza karanza komboli na mamu mwaba Fridah ngamatebie ninje mamu mwaba Fridah okomboli ngiata jere skuru ngomataya mbora mwamusere tichibesa naye mwalimu na musere tichibesa ngaruo ngamataya chibesa chinkonyora nabonda nyore chibesa mweno aimambi lakini mambingo chale skuru wana liye aigeta pakabuta korwa ngantaya yo mwana yo nataje skuru ninje ngogerura kiramba kendagira mwalimu na bakumukani ndage na mwalimu kwetip yani headmaster teri kumukani ndage kurinde maega yaywe esabari yetetieti koherera bwe imo kalenda akagenda akatebya umwana akamukoba akarua kamakota mambitinga yo skuru mambyo umwana yo kagende skuru ngo cyari kwasari gwe skuru tigo umwana yo yiche chuma sengenjo ni nokali mambi ninga bwatekegani aracha akagani ngerembo ataracha arangeneria abage Riyama kwa beta kamwe transport. Riyama transport umwana ogocha kwante mamu mwalimu ngire transport njere komaganiria ekege. Amateyemo goika asamatabekani yokomerana. Mwamtebati bache komerana stage yemete. Stage yemete inalie ryo mwalimu banarenge gocha kumuyeria ororo. Bono ojo bano twaliro umwana one kokorokana konye butambi na kamubwate bono nchenta koreti ndamubwate ntamanyeti. Iga kebegi kia manyorete ore no mwana oko myaka 16 asege kagetari egetambe abaibori nigo banyoreta ya kurwa asaba amate etwakudesi no omonto onka esiminga inchumpaka suneka omwana ino bwatiru no mugaka gete oyo tamanyiri ekero twachicha na litwa ikirega gatogotebu abantu bamubwata na abapota no mwalimu orenge gwechisa nera banyorwa no mwana uyu bakwenda gucheroji na kerwe siminata ko mwana one police yali na chicharende na chire na nyorire bamubekire gari miriri ndingo maboli ngakyo kwasoire gari maiga mwana uri we amusika abasigari batoseli nalibanza yali na baseli na mumuromi ndorende twasuka magega bamuka bamuira nango mupima baguchi goika bono obosibore bw'omwana yo munyaruka mbora enekigwa gochia ase family ase bono basemeretie konyora obwene bwabo kurwa se serikali ntwanyora mani muno twikira ntwanyora mwana pota ndebwensi urato tabina kiyaye yaringigana na kitu tetu kumanya kuetira kurwa saba sigari tumena ki igente kine kikiarenge ilinda batwerese gocha woni twikoro twafuturwa mbali orobotirwa bene nigorora bwato kweli tukolia Jumatatu kurwa somo CPD o Kisii South iyo kutoka chinsemo cha suneka asebo igomu waziri wejisemi Ezekiel Machogu anyarire kolieira yogo chaka obutuki bene bwega korekyo yinko ripotelia igetaseni kia Ndizi TV kurwa sebunge ya Bonchari elietalia nendipon asanya
Mbiyamano sana umurikeito daipana sanya ase roboti oru ase enchira eyobwagare konde gosuka mutu ase oroboti ronde nigo kumanya buna ababwatani korwa ase kiama gia UDA nigo babere bagwesokia bene nabo igo kogendera kweri kiaboya ase litkolia rero babagokoretara yabo boika county ya Narok agokubakoragwa n'umurikyo munene w'ikiama ekyo Cleophas Malala nigabaga kuigora abisi asabule bamenye benseme yo gwesoke bene nabo igo kweri kya wetera ekiama ekyo okwana omugavana w'e county yo Patrick Olentutu nigo ayenekia okubwaterana asoko enekia obokoleri obiyase ekiama ekyo nabo igo kwenekia okwerobelia bwekiranu asobochori bw'omwaka w'ekiribubere 2022. Kaunti hii tuko imara na tutaendelea kushikilia hapa ground ili rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto anapoenda nchi zingine na anapokuwa kwa Kenya mzima, sisi tuko hapa kwa ground kushikilia. So mimi ningependa kuomba tafadhali jamii ya Wamasai mjiandikishe kwa chama cha UDA. Na hii chama nimefurahia hapa Narok iko na umoja. Kama wewe ni mama mboga, uko na haki ya kusimama kura. Hii kura sio ya viongozi ambao wamechaguliwa peke yao. Hata ukiniambia uteremshe ati mambo ya unga, mimi niko na problem hapo. Kama ni kuteremsha, tuanze kuteremsha samaki huko pande ya Kisumu, tujue hiyo ni pesa ngapi. Tuanze kuteremsha mambo ya chai huko Central, tujue hiyo namna gani. Hii mambo ya kusema tuteremsha vitu na vitu zingine zinapanda haiendeneshi vizuri. Manje mulia gwikirabu no to gwikira omwelio bwa mangana ya asebirebiga kulende roboti ndorogendete kwaliganirwa ase serikali ye county ya Nyamira yaberege kwimukia egetambukiro nabo igogotarira abamenyi benseme yo goika ebinyoro nabo igokogania kumanya kogose kogania kumanya na raibarengete gokorerwa ase omwaka ogo cha kulenda abamenyi bechinsemo Eyemo county ya Nyamira nigo babere bakorwa ebirengereri byabo ase serikali ye county yo egendete kwerobira bwikira nabo gokoene kyangango kigwikirane bali amagenderero kono mwanchi muri elia oroboti orukirora bero gwikirana ndokigogokira asole asenchira ya bene genda gutubwati asinsemo chimitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ye website nabagotunya gwetera www.ndizitv.net maiga chikamera soko nekimna ebicha naboigo eliogi lyagoikira sole asenchira ya bene nere petronira mukeira tobe tukubatenere Joshua Auta asinsemo chibirokelio na nchiria ne Fridah Kerubo twara obuligerelia borobia.